الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله لا حول ولا قوة إلا بالله شهابات أمصار كملت بانجيل كفة بشروان عند رحمتها الله سبحانه وتعالى الشكر ودع الله سبحانه وتعالى Yang mana sampai hari ini kita dapat melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan amalan ibadah kita semua di bulan suci Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Mujibah irit dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita semua dipertemukan kembali pada Ramadan Ramadan yang akan datang dalam keadaan sehat wal afiat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala amin ya mujibasailin Pemirsa Media Ansor Kecamatan Bangil Kabupaten Basuruan. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita telah melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, di bulan suci Ramadan ini, uh, tidak semua orang dalam keadaan sehat. Tetapi ada pula yang dalam keadaan sakit. Oleh karena itu, bagi orang yang sedang sakit, di bulan suci Ramadan ini diperbolehkan untuk tidak berpuasa, namun diwajibkan untuk mengkodoknya nanti setelah Ramadan ini, pemirsa. Media Ansor Bangil, Kabupaten Basuruan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa orang yang diperbolehkan untuk tidak berpuasa di bulan suci Ramadan. Yang pertama adalah almarigu, orang yang sakit zarara, ketika... Iya, jika berpuasa, sakitnya akan bertambah parah, maka diperbolehkan untuk tidak berpuasa. Yang kedua, yang diperbolehkan untuk tidak berpuasa itu adalah wal musyafiru, orang yang sedang musyafir atau dalam perjalanan, syafaron, tawilan, dengan perjalanan yang jauh. Jadi ketika kita dalam perjalanan dengan perjalanan yang jauh dan perjalanannya bukan perjalanan yang maksiat, maka diperbolehkan untuk tidak berpuasa. Kemudian yang ketiga, yang diperbolehkan tidak berpuasa itu adalah alhamilu orang yang sedang hamil wal murdi'u dan orang yang sedang menyusui Ida khafata ketika khawatir keduanya orang yang hamil dan yang menyusui ini ala terhadap diri keduanya au ala atau terhadap kedua anak anaknya itu diperbolehkan untuk tidak berpuasa jika berpuasa mengkhawatirkan terhadap kesehatan ibunya atau terhadap anaknya. Itu yang diperbolehkan untuk tidak berpuasa. Kemudian yang ketiga, yang yang keempat, yang boleh tidak berpuasa itu adalah asyaihu, as orang yang sudah lanjut usia. Wal ajuzu dan orang laki-laki yang sudah tidak mampu wal dan orang-orang perempuan yang sudah tidak mampu anesomi untuk berpuasa. Jadi ada tiga empat kelompok manusia yang diperbolehkan untuk tidak berpuasa di bulan suci Ramadan. Tetapi uh, diwajibkannya untuk mengkodoknya setelah puasa Ramadan. Adapun mengkodok puasa di, setelah mengkodok puasa uh, karena meninggalkan puasa di bulan suci Ramadan itu adalah yajibu ala man yubahul al qada'u itu uh, diwajibkan orang yang meninggalkan puasa Ramadan maka ia ya, wajib untuk mengkodok puasanya saja. Ilal wal murdia kecuali orang yang sedang hamil dan orang yang menyusui. Ida khafat alal waladi jika mengkhawatirkan terhadap anaknya saja maka fayajibu maka wajib alaihima bagi keduanya orang yang hamil dan orang yang uh, menyusui al qadau mengkodok puasanya wal fityatu dan membayar fitya berapa membayar fitnya membayar fitnya angkul <tutuk> liyaumin setiap hari muddu amin satu mud makanan wasyaihu wal ajuzu dan orang yang sudah lanjut usia dan orang yang sudah sakit Alladhi la yurja Yang tidak bisa diharapkan kesembuhannya ya, Maka wajib memberi makan Angkulli yaumin setiap hari Muddu amin setiap, setiap harinya adalah satu mud makanan bakdakulayomin setelah setiap hari itu Uh, kewajiban bagi orang yang meninggalkan puasa di bulan suci Ramadan uh, untuk mengkodok puasanya setelah puasa Ramadan, jangan sampai oleh mengkodoknya puasa itu tadi. Sampai pada Ramadan yang akan yang akan datang, jadi diusahakan mengkodoknya itu dalam uh, satu tahun setelah Ramadan ini. Jangan sampai uh, sampai pada tahun berikutnya, itulah orang-orang uh, yang meninggalkan puasa di bulan suci Ramadan yang diperbolehkan. Itu ada empat kelompok manusia orang yang diperbolehkan untuk berpuasa dan juga mengkodoknya bagi orang-orang yang meninggalkan puasa di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita semua selalu diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga nantinya dalam dapat melaksanakan ibadah puasa dalam satu bulan penuh mendapatkan ampunan rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala sehingga nantinya kita dimasukkan ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala berkat puasa di bulan suci Ramadan akhiran wa warahmatullahi wabarakatuh